Kurimani gunui, kun phano thik nai. Iko, boksa bai yang kemai. Good morning jotono. Je kaijak phaimani miyano first time saichung thuo ang o nogo. Aaj dini hinkhe bono kwrwi khe ama phano thupai. Miya hinkhe ang saka ta amano thupai nangya, ang saichung thui mano. Bisna se thumani borok bo comfortable wngjak glak hinwi ang uansugwi nai phung ai khe hinkhe mai bo rajaknai tongo dati bwswk manglak se hinwi mana phai khe phailiya bobo. Miya horo ang kichu phano thuimaya, kichu phano thuimaya, kwrwi kaham khe mayani bagwi tamjani jal pura hai wng tongkha ta bwsak tongthokya tongthokya wngwi nai. Complete thuna nango, aboni bagwi no chwng stress rok wngwi tei bo chwng kaham khe thujayani bagwi. Ani bwsai bo same wngjak tongkha ang sai mano. Bo phaima sa haino mwkhang hai wngjak, lengmani hamya hai wngjak. Hinkhe phaima logi logi no se iko samung tangwi tongkha. Chini kwpal thik no nangkha hinkhe jotono no help khaimano, haiphano waisa wainwi waitham jodi khaimano. Aboni se bisi laikha hinkhe bokhorogo tension kasao, tangwi hinmale borok norom manjakma hai ma tongo ta sai saichung. Borokni self respect maya hai wng thango. Nijini problem no nijeno solve khainani kaisa himmat nango. Sahos kwrwini bagwi se baksa baksa saichung saichung nijini problem no solve khai maya. Belai kok kwbang sai khibijaka tabuk mamwi songorana. Tata. Iko ani mui khwrai mui munui se tongkha. Iko mui kari maitu bok se rwkha, som sukha. Yang manwi huphuru khe rwsi rwjak yasku. Yak haino marang sukha. Yasku rok naithogwi mai yak bai sitra sukha. Mai churwina nangliya po hinkhe ang tabuk iko moso bobak khagwi tongo. Miyani mai kwchangno pulao swnamwi chai tongkha ta. Iko bwkhanai kok mani haino kwbangma rungjak hinkhe bo abono rohorwi nai manwi tonjaknai kaisa manukha. Waisa phuru kaisa narwkmani aro bo daini pungwi thangbaikha. Tamsa nangle. Ma. Nwng pora maya si tisai tono. Gado kharma singsa thwi tongjak jaka. Bo phaimani kichu rest ma khaiya, tak se maisa bainai kisa thujajao. Buile amtwi lengma lengsa rok phaikha twi tukui musui maisa rest khaio. Bo amtwi khaina phano bini time se kwrwi, aswk samung kwbangma wngkha ba. O rubber rokno roi rwbaikhe nang bo thujani. Bokno suti ri rwkha. Tata kwbangma rojaknai. Thugra siteng bo sochaliya khairokma singsa. Rubber jotono roi rwbaikhe iko. Scrap bo thumchai rwkha, tabuk thuklubwi rwkha paikha ta. Narikra tolani bo. Oro winai nogo dai rwkha, abo khe babuni bondok abo. Iko. Lengjak sukha bo. 4:30 bajikha. Bo 3ta rokni theke thumani wngna. Musuk rokno hajaknai tongo. Tabuk ani bwsaino sojanai. Oko thwi tong hwnkhe ang tai jibono phano sojanani ani kuno bwkha phaiya jak. Ang thuphuru bo ang haikhe sojagwi maya, bui thuphuru bo ang buino sojai maya. Tamjani hai wngo ta bui kaisa aram khe thwi tongma jora rogo sojana tamjani hai wngo. Aboni phainai rokno chamung thwngwi khari cup rok jotono suiwi bikha simi tong hwnkhe tabuk mui sebui nai okare huui nai ko. Begong ready. Ama mo phugui nai helo berkha hwnkhe ang sukha. Hwnkhe mo khe ang sukha. Hwnkhe eko mosola rok ready. Tabuk mairanai rokno diboro chariya hinba tabuk horo charanai. Eko boksai rok bai khe yang khe mai. Mo khe ama boksai kwlangkha hwnkhe hor rok hwnkhe ang mwswngwi rwkha. Hwnkhe mo hwnkhe ang songnai eko sogwi tongkha. Nok khe kwrwi ang swijak chama hwnkhe mai ranai rokno rina thangkha. Hwnkhe jadong khe dukan thangkha, babu dukan thangkha. Saichung songwi tongo. Wah, hor chwngma marung sukha. Gas o songnai khe song mankha mo. Gas rok aswk mai mui kwbangma songjak hwnkhe datin paiya diba. Hwnkhe boroni songchinai hinwi songwi tongkha ta thapamani. Eko, o bahandwi rwkha, hwnkhe tha. O tha, tini bachai chwng tha khurui tongo hwnkhe bo thablong thablong hwno hwnkhe ang bo yang mobile ang dologwi busy wng tongkha hwnkhe. Aswk khel khlaijak ya ta burjang kwlang thangwi tongo. Eko tokha. Rwkha. Munkha ani mui eko. Tabuk kari risinai, tei borok bo hor wngjaklai tonglaikha. Kaisa ri rok bai sinai ta. Mai bo kari jaya kho. Thok sinai tini. Ani yang mui thogo se, yang seng seng goi si maya bui jotono thogo hinwi sao. Yak test gwnang, nana no solo, nana bagwi mui songna kwrwng ma kheno. Ko diboni mai mui bo oro muthungwi ri rwbaikha. Omo phungni gonga som nangya bo som kisa rwinai muthungwi tongo ta. Mai khuri charwi tonbaikha eko. 1 hour later. Bongno mai charwbai chwng chakha, chwngbo chabaijak nogo, hwnkhe chaphuru theke phone bai koktwma sajakmani karwi chwng chaphuru phano yokliya bobo. Ani thwi swkang mai chabaini se tini lerkha ang se chabaikha. Aswk khe jala wngkha bobo. The next day. Mai nakna bagwi bumar machine twi phailaikha borok bo phung ai kha hinkhe no hinkhe chwngbo mai chai paidrop siku yak sudrop siku osoro achukya ku hinkhe no se tabuk wngkha oro se ma romlai sinai. Tini ni simi khe chengkha eko ani nok rok bomtok wngnani tabuk ang tai teibo samung pailai glak sunani runani nok bai nokhla phnangjak bwla chwng tongmani makhan bomtok habo. Sini yang nok bwskangni lama kotor khaina naimani. Dorja gari, JCB gari wakhagwi tongphaikha. Ayang ni simi wakhakmani, miya ni simi wakhakmani, tini hinkhe sini yang sokphaikha. Parani goli bisingni lama tamo. Chini thaichuk buphang ses tamphai rwjakha. Ma khe rwjakha. Pura ula ula khe rohorkha. Oro thek se thekla. Iko naisikdi sitrama khe chila phila khlai ri rwbaikha berarok. Chini yang side ni bo markhe kichikha, ayang dara songni yang bo kichikha. O bwskang tin rok rwkhe se thik wng sinai, tin no ma rw sinai. Aswk. 2000 years later. Birthday o thangwi tonglai tamo khe chwng hor wngkha 6ta baji tongkha. Tabuk masing jora bwla 6ta o no hor wng thango. Samung paiya koi se ongkhorlainani. Birthday bo horo no hwnkhe ba. Aro sogwi nai video khaiyano. Khaimankhe khaiyano. Khaimankhe khaijaglak. Situation nai khaiyano ta. Eko haino doro doro hor wngwi phaimani ba. Sweater nakha set kaisa. No kuri mani gunui. Kun phano thik nai maya han. Bwkhao to tongo, damni no rwna muchungo, rupani jinis rok, rangchak jinis rwna muchungo, hai phano rang kwrwi. Oi, bathak di. Rang kwrwi ba tam khaijak janai, ha. Bwkha tong phano yak sukya. Hwnkhe tabuk tei masa dara, tei masa dara mala ro bini bwsajwk banta chocolate paigana. Ei, nargari. O dukano paitwlang sinta doro doro. Sok paikha ang birthday o gana sa sengkhe bahai khe bini banta chocolate tuphaio. Acha, acha, chikon, chikon, asa mas nugui tongo, asa, asa, chikon, kotorma, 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 sweater te tor, oh, oh. Yang khe, bo chikon kotorma kha. Ai, piring sukano munu munu hwnwi nai. Ini? Ini? Ya, nanti kete ini. Ano ma nasi. Ko binje ba se makhan soyo bo. Tata, tata, thani berai tongwi sidi. Je bai berai tongwi thani. Je bai berai berai hwnwi di. Thani thak chiri thani. Pipi thani kai thani. Bini je bai kwthamani sida, bumai bo tong tong si bini je no sano. Tete khai phunukhe tete. Da, da. Kirijak ta. Ar se mwsai tongkha. Mwsai tongkha. Mamui mwnwi se paibaikha. Nogo tei sai rwbaikha. Kwlwi bwsani cake sokpaikha eko. Annie Debbarma, happy birthday, 1 year. Nwng cake chana? Chana, chana. Kwlwi bwsano bo ma khe pai tongo. Pi, abse kwkwi bwsano khe tuphaiya na, hari borok simi phailai turu pi bai piya simi. Bo kwnwi mang berai lai o, je japhan borok kwnwi no simi nogo, bihik bwsai berai lai turu. Bwsano khe logi twi tiya. Bwsano khe nogo ma kai phai twi phu kisa khe no. Happy birthday rok kagwi tongbaikha, fan rwjak bwla, aboni bagwi kagwi tongbaikha ta hinkhe iko motom tikhe thik khalai rwkha. O birthday decorate khaina hinkhe birthday girl ni bini jetha bai bini jethi se khaio omo, iko bini jethi hinkhe bono video se ta tisa di bo hinwi haikhe mang camera chajagwi rwjak hinkhe bo mwkhang se huikha, aboni bagwi ang bono teibo rong naio ta, mwnwi mwnwi tisai tongo ang tabuk bono. Khe iko phaibaikha joto. Tabuk khe cake rarwi sinai Annie no, bo siya kunu phano saimaya. 1 year se hinkhe bo tamo saimanai, bahai naisik jok ta mwlang mwlang wngwi nai. Yang khe bini papa hwnkhe gom sogwi tongo ta. Hinkhe yang khai chwrai rok achugwi tongkha ta, chwraini bini masong bo logi logi achugwi ma tongkha ta. Hinkhe birthday cake ranani kisa lerwi thangkha ta, hinmale chwrai bwsani bini mani bini dara song phaibaikha hinkhe rana hinwi naisinglai tonglaikha bwla, hinkhe aboni bagwi kisa lerwi thangkha. 8ta rok bajikhano ta. Birthday to you. Ready? Bono romwi rarwdi. Tamo happy birthday hinya sa? Hinjakya nwi? Sana se ka tongthung. Iko cake rok chai pai, biryani charwi tonbaikha ta. Gadung bai bachwi bogwi tonglai tabuk hai. Ang hinkhe piyang rok twi rok simi rwyakhwi phaikha, hinkhe kisa video khai narwkgrana hinwi nai khalai tongo ta, bathagwi nai a kamni bisingo no kisa mukumu bo narwkna nang bwla hai da ulo rogo nainani. Tabuk khe iko birthday girl no bamwi nai kisa video khai naimani, bo jesbai phano bamjagwi tongo. Siniya phano wngthung ano, ang bai bo tini se first time malaio, hai phano se kwchang kwchang khe bamjagwi tongo. Aswk khe cute rosao, jesbai phano bamjago. Iko chwng bo chanani chenglaikha, tok bahan, wak bahan, kata kuti, papor, salad tei biryani. Ani mairango hwnkhe kunu kwrwi, tok bahan bekereng simi phonsa, ang kunu chaya, aswk chao. Suru naigana, kom suru ama, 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 asa kom suru, asa kom suru, bi ase. Saya, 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 abo, abo chichi, oh. Chwng thana naikhe, ih, bachwi hinkhe camera chakjak khe no mwkhang norwi rwkha, nairwgwi rohorwi tongo borok ano, iko yang khe kwlwi bwsa song. Hinkhe o jaga gan tamjakni bagwi original sound rwi manliya ta. Kwlwi bwsa ta ta hinwi tongo ang, ta ta hwnma sai siri cute khalainai kaham khe nairwgwi rohoro bo bano. Hinkhe tabuk siri kaui tongo ta, oste oste khalainai gate ni baire o ongkhorwi tongo ang. Hinkhe yango hwnkha hinkhe gari bathakjak, gari kaisa naithe tabuk. Nokha swtangwi chini tini aswk naithogwi tong. Chumui ekdom kuphur kuphur wngwi nai, tal bo khaksa wngwi nai. Naithokma mar wngkha pala se nokha. Thangwi tongo tabuk hai. Nogo thangwi tonglaio. Koita bajikha tabuk? 9:30. Khwna se nogo mai ranani kwrwi hwnkha hinkhe le tongma kham tesa. Dati bachai mami rok songna nangana bini bagwi. Dati thuna nangnai bwla. Hinkhe ma phaikha ta. Hin tongdi tongdi hin tonglaio borok tok. Tongdi tongdi hin phano tong maliya, tamo khainai. Tongna muchung phano tong maliya. Yang nogo samung kongna tongmani bagwi. The next day. It to phaikha it. Chwng bera o se ma kho o se ma khuluk wng suka. Ang dobon dobon habai bai suka nogo ma. Sati ba nai me diba. Makhri kala thangma jabliya. Ba wa hadi ang kha dui bro khe nang hin tong. Bwswk? O jaga bwswk it? 2000. Oi, aswk jora twi sili. Mai mwrwkjaknai duty mankha tini khe. Tam nokha somma hing thang sa tumsa watwi da bono ne. Piri rwi rwbaikha. Srapsa por por, srapsa por por khe pirlai ni dati ranani hinwi ne. Phwranjak sukha, 3 din se phwranjak amo, tini bai khe se 4 din se wngkha na. Ran sukha sibui no se dolo tisai se mankha ta. Ee, omo hinkhe haino sata rok chokmani ta, ama kisa chokha, ang kisa chokha. Puila chokmani hinkhe ee aro dalogwi ri rwbaikha ang saimaya bwla hinkhe abo. Ta dalogdi hamang se hinwi sao. Hinkhe dalogdi eko alka khe lamai rwkha. Bokhorok sama ang tongkha, ang satung manjakmaya. Pap kok ang yogwi yakha. Ang podor bo chana muchung mai khe chaimaya. Maggi songwi chaipai ani le kotorma, popcorn khe kaisa se. Phuti bai khe bwla sa gadung le phutijakya. Ani bwsai mangsa no khaisa rwdi, hinkhe bo khaisa rwphuru hinkhe phutiya kwbangma tongo nadi ani. Kol se kwrwikha, tei phuti bai khe thas thas khe. Tabuk khai chasinai ta achuk achugwi. Twi swlaina gana ma thaisa khlai.